Wah, tambah pensil. Dari Balanda tu sampe ke apa? Dia su pulang tu Ambon. Sekarang baru banyak orang. Anak-anak bagus pulang. Bukan mana? Apa dia? Ini lagi. Pulang banyak tu pulang. Kakak tutup kampung. Kakak buka. Apa ya? Asik. Kedua deh. Tidak bisa bicara. Maka tidak ada mau. Sampai siang. Apa, apa? Bukan foto-foto kalau. Jangan. Lah, saya tadi saya paling bicara. Apa? Kalau dapat baju. Tadi. Coba ke, coba ke. Pake. Tuh, pake. Pake, pake. Pas. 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 Pas, kaka. Pas. Coba bajalang. Pas tuh. Pas, ya. Oh iya, pas. Ulang ke berapa? 5. Ulang tahun ke berapa? 5. 5. Ya, selamat ulang tahun, Kaka Ijang. Dadah. Umur panjang. Kaka Ijang sayang sapa? Abi. Sayang sapa? Abi. Abi sapa? Abi Ijang? Iya, oke. Dadah, guys. Dadah, guys. Sekarang juga. Sekarang juga. Oi, dia ada kambing. Kalo dia pung biking siang, sa supaya dia pung kaka datang. Kaka dua tu. Potong kue. Situ, situ. Ya, makan.